Have you seen the cuckoo bird with raven colored wing? Although I have seen one yet, I have often heard him sing, the cuckoo on our champak tree. Oh, mairum se kwrwi, ang bo pogwi tong ble. O ma! Ma! Oi! Tamo ama? Tipon bagwi mairum se kwrwi, ang bo pogwi tong ble. O nwpha bo phung aikhe benjo nongkhorlang kha. Tha nwng phano nini je song dogano thangwi mairum sersa paito hai khe di. Rang khe boro manasa? Rang aro songthumani kobong tola tongo paso, tlang thangdi. Nako. Ma, rang se kwrwi bla. Amo! Amo! Rang kwrwi ro! Tamo? Rang kwrwi. Ola. O ron rwbla slang ba. Tam biyang kwma lang khasa bo. O jaga dai rwbla ang bo kobong tola sri rwble. Biyang o mwtai hai khe kwma lang khe. Wana kha. Tini phungo babu no jaga tamino khai tongmo nugo. Nama do nuk rang. Kobong tamino tisai tongmo hai nugo. O dogra sa. Thangjago na taglo songno kwtalo. Tu tam pasa phaya boro. Moro gulam ni mwkhang mang nai sila kata le. Adaila, no 500 no do tai 300 teka se manthai tong sio. Are, nwng tamo thwng brum brum ano ama hakhe hisab khai kwkhwna rw. Ano twi kat kayang mung khwna da. 500 ko 500 ma khe tlang thang bai. Are, nono tabuk hisab sai khwna ri ang khe nwng olo kok bang nai. Ang buru kok bang ha? Ang buru kok bang? Sodda sorka songaro thwnglai phuru nok kwtalo watwi sek sek. Aphuru 300 teka manthai se nwng baki 150 teka ri bano. Agis non saima khna ro. Nwng aphuru khe tang seja, bukhuk tam sorjak tong nini. O chwrai hai nwng rang ni lubno, thumuru bunu jaga jaga kokma bang nwng bai. Bui kok da sanai la. Wa se tha thare no koi kuti nang. Api khe mui bok soi, mui kutung hai wa se bom tong kutuk phaio. Pachi dong hi. Nwng ar kun payo nai na di ko. Di borang male. Nyono ro prang pakya tek tong hi, nare. Ei, nwng bar bar tita san kre da. Nwng tong khai, jomar di. Tong khai nwng mama. Ei, bak di. Ei, nor bo jomar bai di. Thu. Dela. Basa pai thungkha. Pai khe pai thung, thungdi. Wngkha bono bini 100 phero sidi. Ei, nwng bar bar ta sani mwkhang da. Thu. Wngkha, daila nini 500 paikha. Ei, himdi, thanglai chini himdi. Ei, tongri bathak di, asuk di. Bor thanani. No thang ta. Ma thwngnai ko. Thwngna khe nini rang da tong sibo, nini rang 500 paisi thangkha, tamo thwngna se nwng tai. Nwng o wasa phuru bangki thwngma kha, aphuru bo no chwng bangki thwngya da? Aphuru bangki thwngla thwngkha bo aphuru. Ma thwngnai, atwi kita thani. Bangki hwnkhe thwngliya. Pa, pa, nwng kisa phano lasiliya da? Nokni rangno haikhe khok to haino aro ta swng tong phainani. Nogo le mairum se kwrwi nwng abono khe chinta se nangya, nwng bahai khe aro rang khogwi to hai mankha, bui rang khati tonma rokno. Lasiliya de nwng kisa phano. Nogo le chana mairum se kwrwi nwng bahai khe oro haikhe tongthokjak tongma khlai mankha. Bui aro kobong tola o mairum paina hwnwi rang khati tonma nwng bahai khe khok to hainan. Lasi de kisa phano. Bui los thang dong boro ketek ketek do. Kutuli. E bwsa mai masa wngwi tongma nwng kha da si. Oi ma, ni amon tlang thalang phai ne. Twma borok ni jada bo kisa phano wansukma kwrwi. Ama phaisi di, babu hanya ma khnai da. Tong gadi, rang malai sa thangi nugi rang bo. Bono ta swngni hinang oro rang khati toni. Ei, rohodi sama khnai da rang. Bor tini do. Rohode, nwng mairum pai nang hwn sama nwng tang khnaya, wng? Oro se thang pai khe ang nwng ta bero rang hwnwi sa. Nwng ang oro swbai di hwnwi da rang khati toni. Oi, twlang ma, then twlang ni amano bo tin tang khe bai. Oro niji khe, niji chaya khai pai bo nwng boro boro saichung se nwng ano tangna hwna, tangna tangna hwna. Nwng ang rak wngkha wa nokha kutu ke bahari totra kapi bwthar khijakna. Lasina le hwnya buini oro rang twi hei se bo hai wng tong bwla sla. Bo ano thamchi kari tondo. Kaji bo bwsa bwsa bwtwi gwnang to. Ei, nwng tamsa aglai khe sa? Nwng tamsa aglai khe, ha? Tamsa aglai khe na? Nwng na se mai khai tong, tamsa aglai khe. Nwng na me yak batai. Oi, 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 Nwng dano yak batai na? Nwng sabo power, o ma khe nwng tas ma ja buphanya ni. Bachino rijak no. Hai ji. Bui nuk khe lachim sinjak na se. Hoda buthar hori, ri hori. Nwng lama mai rang ri hori. Tam nang hor tongsa. Are kwpal buyo mairum, mairum paisa na hinwi khati chalmo se ma khane de. Nwng bo rang bai sakha khi kupur mung thwi laha. Are o kebo hanchi ani haja haja kotor tongo. Are kwpal tep tas thwngnai din kwbangma tongkhu. Haino ulo manan hori hori. Am bai se bui walai tonglai mani gida. Wng da ko. Nok basi thangsi di. Dogra nasi nwng nogo sim phagi de. Lasi biya khaye. Asu di. Se. Bumnyo gun. Asu asu. Lasi biya. Asu. Nwng. Tare khasi rok khai amo. Bo da nom ti ki. Ta nwng nei. Bo da no ake tas mo kla no kla. No kla. Are takolo no bai phacha ni jagni rang ri o kano. Are kwpal boro bihik bwsai bulai tonglai khe khe olo biyang bokhorok phatilai case test kwlai thang nwng nwng ang manjagan bwla ha amon bai sidi mara hochiwa. Thik boro ma acting si acting. Bo bai ang taksin ba choli ba ma khe onek bar bar thwngjak si. O o jaga ro thwngphuru rogo a bihik ha ma khe phainai rang tlang thango. Somo so kwrwi pho berma kwrwi pho om paini nang pho nei tlang thango. Jini khe loss thangjak bwla. Mano paini nei acting khai tong kha ta. Nwng bai khe phatodi hoba. O hajibo. Ala se thwp thwngjak hwnkhe ba bono bo hai borok saibai maya. Wngkha da ko jeno da wngkha. O dakol thani molor thebwi tuni si nogo. Thok samai kisa mai bazar jora himgri. Tamo aswk nwng ba bwkhwnai aswk phan phan khe soton khe dunok tongma kheli bwkhwnai yaphang ro. Hai sochi hai tongna nangan bwle. Koidin ang manga tikhe tha thangwi nai chengra bu bulai ni rang twi hainani. Mama bwle kwrwi. Sob somoi naro thangwi nai buini bwskang lachimi sinjak khe bu bulai ni rang mang tu hainani. Hai phano borok songni acting khaimorok saimanya. Ang bo mairum paina hin thangmani no. Hingke 5-6 kg paima saiba, taisa thwngwi tei 5-6 mankha khe ba, mairum 25 kg mamung khe ba, mankha khe pai rwjui pheno hinwi. Wansuk thwngma se mora pathor mama, pat puta bwsa khe tamni kat kajakha. Bo mang mano, bo mang mano. Nwng thangkha rang no mang glak mung. Ma nwng dukhu maliya na le? Eh, maliya babu. Tai ta thwngsi dam tei ta songno. Koidin ang mang thangwi hakhe banchiri twi hanya ba. Tei se jodi thwngkha hang khe sosim bulai na klai sinai. Kohor da tai thwngliya. Hodi mairum paini khe rang siro di. Mairum kwrwi hwnkhe ba. Jamai hwnkha khe ang nogo thangwi dress rok change khaiwi nini jamai jwkno rang twlang thanglai jinta. Tam nwng khe haikhe da thanai? Tanga tongsa khumulwng rogo ba. Haikhe thangma ble. Asole chamai. O chamai jwk reels khaimani ham ba naisok lase. O thanai o, o je ri kwchak kanjak kwrwi ta. O ri kwchak kanwi khaimani ama ma khe like khaikha bli. Ba. Nwng chamai jwkno boroni bo bazar ni aswk ri borok no pairikha. Bazar ni pas pailiya nini chamai jwk. Online o mama rwnya o. O online bo bono tao khe baki sudu se risiu. O baki mama bagwi no. Haini daily reply mas nai tong siu. O reels khaina bagwi. O, bo apps twi abo aswk baki rok se. O, norok rwman twi ta Flipkart, Amazon ayang twi no baki na o. O parcel nai rok sini thangbai khe bono nini chamai jwkno. Tabuk sinta hwno bo online rinya mani. Agi kaji aswk ang sikla tongphuru sai, sikla tongphuru ni simi bo online rwmani hwnkhe ta kaji bo reply mas tong khe ba. O parcel nai rok sini thangbai khe ta nini chamai jwkno hwnkhe ta baki ma man tong. O. Dara naithok bo hai se chamai jwk reels khaimani bo. Amo nang khe naisilo si tokha ni tamni chamai jwkno reels khaimani. O swkang nwng bo sai tok. Dugano thangkha hachi thom chona hana hwnwi ang. Amo se chwrai rok se peto peto rok se ni hailo nini chamai jwk reels nai se. Ba. O bwrwi le mar bla su. Bono mana khe ni sai tong lai khan bwswk nai la. Ma sile mani bui rok na musu mani chwrai rok na a. Amo no nini chamai jwkno jespan mana khaisi di. Mana se mani liyo. Ta khaisi di o reels no hwnwi. Sikla tongphuru se khaikhe khaikhe ta kaiji khe ba ta khaisi di ta he di ba. Aw. Khaitang khaisi nan. Hai. Chamai jwk sela sa, chamai. Tang khai jang se borok hala. Oi, oi. Batala, batala, tang khai le se norok oro. Tang khai ro ha? Oi, oi. Tamo? Batha de mukhnai de. Tamo? Tang khai jang se norok oro. Parcel napin hai blasa. Nung parcel nana kha gi. Soro kinaro ko nai pai blasa, tam tini ke bolong rogo sabo. Bo se yang hadin song khe. Tam nung bon tini bolong ro parcel phai. Yang masa tongo. Parcel nana hingke ba bono twi bo sao koto bono bo yang phaiji di ne. Hingke nung parcel ri khe ri kalang thani. Tam nung norok bolong o yak rom tong laisa. Yak rom ya ble, rang se yaphrai tong lai ble swngba. Tam ang kha nugya da nong no, an mokol kana da. Aptini dare. Bo sano kok chalak satrwi sitra khaiwi. Bo sani sitra hwntrwi, nung khele, nung khele bwswk naithok ba? Nung ba an chamai chamai sitra bwlwi, bukhuk kwa hai tong nini. Bo san bukhuk kwa hai twi, nini khanai khanai, pun mer khanai hai tong le, mwkhang chap bai khai twi. Mwkhra bwsa bwsa no samale. Kola. Nung ba an jutan sapai sitra bwlwi. Nini jutan sai, nini jutan sai bohok naithok ka. Ma, nung tini. Oi, ka chamai. Oi, buko hai, nang thangsi de. I kosom patar khai bwsano kutugwi. Oi, bos kok sai tong borok, kola. Wa chini e. Mwkhra jama nomo sinal wa jesuk na parcel parcel nei. Ha? Rohla ni na manwi rohla. O parcel no ta hamjak si nungba. O parcel tam hamjak aswk. Tam tong oro sinal wa jana bagwi o parcel no mana. Mwkhra jama. Nono himla nogo. Nwng tini tangkha tangjak nai jang bai. Khwnakadi. O mani bo porikha paijak hwnkhe ba bini nana songbo sa hom baluk suka. Tongdi gari bono bini nana songoro. Ih, tai chai samung kwrwi. Nwma noklo hachal si. Ogo monu khwai thanang ba. 2 minute lam sing nala teren bo kai nang ya, gari bo kan nang ya. Gedre gedre kosto khe thanang ya. Yalo brush khaitwi twi nugwi hamjak laimani bwswk chal ba bo. Nwng khe tuni mani diba. Buini se dagi tong se tira khini. Kisa walai twi khe a buma chai tamo kha tamo khe phai tiru. Ta khe phai borok no phai maya. Ang thang maya tuni di. Ang chaka muri chukti narwk twi sai nang o. Seri kwlai chakam nosto wngna kirjagwi malik call khaimani wngkha. Ulo buini tisa rwkhe rang no mano ba. Chaka muri tisa nang khe tama sa aswk bwkhanai wngwi tongkha sa style khaina. Mukhang sita khe sitran tongnai tei naithokna hai bo. Musuk juma chaka muri tisa khe anya se nai meliya. Ri kwtal o kanthani. Nwng tai ta phaisidi torwk aran aran tongdi. Twi. Twi. Ai. Sauro twi twi san tong se. Twi. Ma. Twi. Takhu. Tei takhu. Twi. Takhu. Beng khe bathak de. Twi. Sabo khe. Twi. Wasman bono yang yang karo ko nugya. Takbor twi manai twi san tong se nok bo hatal ma. Twi. Nogon tala man thana man chanai. Twi. Takhu. Tong tong de. Twi. Takhu, bathak de, bathak de. Twi. Bathak de takhu. Oma. Oma. Oma, oma. Tam sabo tuthar phai abo bamo. Sabo mo. Ang bo siniyo. O Das Kumar ni labar bagan twi phaima se. Twi twi hinwi labar bagan kwlaijak. Hwnkhe ang bo labar bagano o mala o siyari rok kisa kwchajak mano hwnwi naituk naisik bekhon mala thoklopjak. Hwnkhe yang naisik nai bo nok bo hatal nonga nok se gana khe ba nogo phan kharisin hinwi twima phaikhe tw. Hai hinwi nwng bahai khe siniya kok rok nogo twi hai khe bo. Bui bai da bujagwi thwikha hinwi rok yakar kwlangjak kha jani dus rok manjana kirijagwi nai. Nwng khe bahai khe siya ba omtwi rok bahai khe twi hai khe sikok dang tongkha kaham dang tongkha hamya dang tongkha. Are borok kwthangno langma aswk khwak khwak aro khibi kai hemele ta bui lama o. Puntok thutaijak se bui khosai tong ba. Nwng borok kwthangno ba ang le aro khibi kai hemele ta. Nini om puntok di ba? Ha? Malik kwrwi hingkha rathar chanani. Nini om borok bwle? Oro o thwi thang twrwng tamo nasa? Oro o thwi thang twrwng khe police rok phai tang se case wngla. Beng beng bejal wngna doro boro. Twi sanma twi kharni gan twi twi khiri. Twi nala. Dokra no le no no. E takhu, takhu. Wansukmung kwrwi kisa phano. E takhu hi twi ni twi twi. Takhu. Takhu. E takhu twi ni hi. Tahu. Bahai khe nwng kisa phano wansukma kwrwi, bahai khe siniya nugya rok ba twi hai khe bo. Bejal wng drop kwrwi kwrwi ni. Ari, ang bo wansuk je ta, tak tak phainsa khe hospital tang lai. Tam nwng hospital rogo twlang na hin tongsa? Ha? Bon boro toni se. Doctor bai sengja borok tam sanai se na. Ni gusti dan sanai nwng bono. Sini hani saon ta, borok gusti dan sanai ni. Sini han sakang khe borok hai lang nani ba. Sinjak borok se kwrwi kun bo kwrwi nokni borok se kwrwi hai lang nani borok hai. Police rok phai khe tamo sanse nwng police rokno? Nwng aro wngko mani bono khojo twi hamani logi borok tong ba? Kebo nung tong nono? Kwrwi ang saichungo. Eh, hwnkhe? Nwng se beng beng bui nai oro hospital twi hayuni hinjagan bwle? Tamso siyang ma kwlai khe nwng bahai khe amso wansukna ringya khe nwng le. O kopal, tam mender dosa. Biyang biyang bo case wng khang khang khe o court kachiri lasima tong drop. Hwnkhe tak tam khaini nwng sadi. Tun khagri di, je jaga mana jaga tunwi ri thani. Tam kobor kobor kok sai tong bo. Tabuk haban borok haba karabai khena. Tabuk ang bamwi twlang kha ba ano se bui bwthar khibi phanya phaikha hinwi hinan bwle. Ta dui tin manwi thang sa. Nwng tubi habar khe mas man nugya tong khna. Are aphuru haba kariya kho nwng tabuk barta lai tong bui tam haba kariya nini. Nwng budi gwnang ta khaini budi rwkha di. Ang kiri tong kha. Nwng borokno tamjani aswk bejal khaikha nwng baswk. Ang kiri tong kha. O bachai somo kwai rok chana hin phatirwng khe o jaga rogo khiklaijak nukha hwnkhe tamo wansuk painani. Thu thwikha, thu thwikha, thu thangdrwng kha naidi. Tam nilam tokha bo twi nwng paiba. Takhu, oi takhu. Kwthang no kho hama phai tong kho. Am tam se khani ke nai lesa tabuk. Do pha pha thagri tam khai kang kirma mar no kha. Hakin doga khabri ma tong la sini ta na. O ma bo ko jak ba bini nana song thang jak ba. So soi sidi ke tam to. Je si jaya sak. So soi thani. Bithi rok bogwi ridi hinga khe ang ma jaga kwsa wngma jaga. Sida sisa na, sisa nai nai gidi. Aswk na phano. 2-3 ghonta rok tongwi sisa khe thwi rok thang khe ang manjak khe bwswk. Manjak khe bwswk cha bwla sa. Police rok romwi tlang thang khe ang alka chala khar thang mano. Mwkhra jwmano waisano suturi na muchung bui serious kok saphuru khe bing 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 khe ulta pulta tabuk jeno waisano muchung tong khaja. Omo twi nini si wansuk di bumale borok ano bo bui khar thana tong tong bo. Oh, lori khwk. Ma, tak si santi si bwkha. Swngwi di thani sabo hwnkhe. Tako. Tako, basak di, basak di, basak di. Motor ke, motor, yor sendiri. O, ang bo jaga sobai khe sabo. Khwnagri. O lahar bagan sang nono kwlaijak mamu. Twi twi hin san tong khe ba, ang aro twi ri tuk suka. Twi maya khe ba ang bo ano ko twi phekete nono. Biyang ning kheno. O dara ang kaka Khowai ni se ang. Ni mung khe? Ani bumung khe Somir. O, Khowai ni se nwng oro boro sokphai tong khe? Ang iko dara o jaga ani ko ang Khumulwngo ang bara tongo dara. O. O lahar bagan khe nwng bahai kwlai tong khe aro? Kok khe omo hai se dara. Miya wngkha khe ani dolni birthday. Hwnkhe ba birthday hwnkhe bo chwng kisa misa party sarty rok khailaiya diba. Hwnkhe teisa hor bo wngthaka, 12ta rok hai tamkha. Hwnkhe ba nogo thangmaya wngkha da. Hwnkhe ani dol bo ano rohor nailiya. Hwnkhe bini nogo no ano thudi hin sakha. Hwnkhe ang o dino ma thukha ta. Hwnkhe tini hwnkha khe ang nogo ani bara o ang thangna naimani. Omo se nama kwcharo sabjani ano kasukha. Hwnkhe aro waithung ukulok twi phai phungsa sabjani riri phaikha. Hwnkhe waisano kunu phano nukliya pura ang jagano behus wng thangkha. Hwnkhe ani phone rok tongo, ani rangchak mala rok tongo, ani rang rokbo tongo. Omorok jotono khogwi tlang thangmaikha. O, no omo hai khe khobjak tong phaibo. Ao dara. Chini para bo sikok bangmani. Sal bo nailiya, hor bo nailiya, sal mankha salo phano khus khokha, hor mankha hor. Motor, kol bokhorok rok ton swngmaliya. Abono karwi nokni tala bokhok bonjo khorok dukan rok rachigwi. Haidibo, o. Nasik bibor kotorma khobjak tong phaikha. Ako dara sabole omo hai khaina hin saimana hwno. Aw, abo to haino. Hwnkhe dara ang thangrasino ang yango wngkho bachwi ano call khaimani ses wngsukha. Bo rutugwi tongkha ano. Nokni borok kotorma kotorma khe kwthang kwmajak rok khe ba rwtuk sinai nwng. Hwnkhe nini to khok khokjak hwnkhe nini mobile bo kwrwi khe rang sen sen bo kwrwi khe rang rok bo kwrwi khna. Omo to kwrwi kheno da, tamo sana ba, hai rwba. Hwnkhe khna di, nwng thangwi kaham khe doctor naijak nai gidi. Nini mo o phate hwlwk khe bising rok thwi somjai tong khna hwlwk khe bejal wngnai. Amtwino amo kaham kheno ma naijak sinai dara. Hwnkhe dara thangrasino ang. Twrwk twrwk thana kho do, bokhorok rok ni hima sa sari kona kaham khe hi. Oro tom tom mano. Dara nwng ano help khaima bagwi ang belai nono hambai ma. Are abo kunya, chwng nijra nijra. Chwng hai khe ma nai tei tamsa. Dara. Nwng swk kwlaijak bipod no khe baisire tong mano. Abo to ma. Do kunya. Dara ang phaino. Do, do, ko. Phaino ano chuba bagwi belai belai khe hambai. Thik ase ko. Thangkha dara do. Twrwk twrwk thani kwlaino. Do. Tak si ani bwkha santi su. Ba, sisai rwi. Ama se thwikhe ron romjana khe hani kiri tong le. Sa suka sisai rwi. Ang thwikhe thwi thangkha chajakmani. Nwng police rok romwi thangsa kamu. Ang bal khe chalai khar thangma kamu. Morjuma tei sai tongkho. Nok ba kaita jam sinai tongkhala. Tam dak sal samung the da? Samung thang se mangla kha tini mwnai. Tamni? Ha, chinta nang tong tabuk. Tam chinta nangjak sene? U swkango sini 1500 diba. Adino ni bajui ni maisong twlangna bagwi maisong ni sama se, maisong kari se. O reels khai tongo. Hwnkhe ba ang joliwi phungni phungta bui rwkha ta. Hwnkhe sari phaina pheno ni bajui nogo se kwrwi kha. Hwnkhe agi rogo bo kisa misa wala khe ayang bwkra bari tha thang hwnkhe ba. A bwkra bari thang kana hinwi uansuk tongkha ta ang bo. Hwnkhe tabuk khe samung rogo thang nango, mai songnai kwrwi hinwi no tini thaiching phungo nahana thangmani. Amsa bwkra bari bo thangya phu. Hai, hwnkhe bor thangsa? Ya bono wano na kok ya diba bo. Nwng phone khainai me diba? A dini simi call khaimani. A din simi mobile switch off mamang. Tabuk phano switch on khai ko bini. O da Pathar bo 3 din kaisa ho kwmamani. Bini number naichuk ses wng tonglai bono bo. Bo borokno tongsa, o bini jar song bai chuak nwng ber jong khna ta hwno. Naidi da Bishal, nono bwsai da Pathar bai khalangkha. Thot, kobor da. A chamai khe tam bini chamai rokno twi khar tongnani kobor hai kok ta sadi aro. Tabuk dino kun thik kwrwi, nwng buino rok nukya da, khobor rogo. Iko chamai bai reels khai tongo si. Kutulwi musuk jama. Than mai khorik. Chamai test than ta. Chamai ang no naina phaima si. O chamai je kham khe no bini reels video rok khaidi khaidi hino. Hwnkhe bo yogi sugya ma khaikha ta. Tamo chamai nwng bote hamya rok ma tongkha no. Kobor da, boro nini chamai je nwng reels khaima rok ang tamo hamya wansukna sa. Nwng kaisa khe bo chamai je bo ano video khaina logi san khe ang bo khainai ta, tangna tong samtwi rok ba. Hanche o samung khaiphuru rogo kok se samani photo phunuk naiya, number suru phunuk naiya nini da bwsai yang tongkha bo nono bwsai. Jano, tang khai tong. Abono sarigo phaina. Tukui masui ready khe tongdi ta. Naithok khe. Hai, kisa le nai ta. Debsa, moro tamo kok sakha, phaibo simi nahala. Au. Swngmang khaima leng ma tongkha. Sadi. Ei chamai, ton siri phone. Olo khe head mistri nukhe kutuk jagano. Yang samung bola abo gya. Sarego bill koma kheno sai mano do. Tini ang bill naisa phainani khe ba, kisa ler nai. Naisingdi, tini bill nai phaiya nang. Ei chamai, phone ton si de. Jano, sini lunch time wngkha. Ton kha to, wala ang nono call khaino. I love you. Tamo, tamo masa jala norok. Nor samung khaim somoi samung khaidi. Kok bolo han sai tongma mli nini bwrwi bai. O, tabuk head mistri nuk phaikha khe, o hasing chana hala ordek laga sokya ko. Are, nini chamai je busu bujiya khe ang ta khaina hano, kok ma sasinai bile. Hingke tam chalai sinai, tiffin rok, phadi. Yang samung bole, paya chana khe hal hal wngmani le. Phadi, phadi, chamai aswk phadi. Chamaya chamai juk bwswk naisok nai na photo phunula aswk bini bagwi samung sumung khaina jora kwrwi kok mang sai tong nang si tula photo phunula. Nini chamai joni photo kwrwi chamai. Tamo mo nijini bwrwi rok photo kwrwi abo. Boroni chamai je boroni para boro. Are chamai nwng olo haino sai mano no tamo swk sai mano nukjakha ba nwng. Nijini chamai je bo sai mana muchung ta. No tini chamai je song nogo thana kok na lasa. Wngko sariko bilok mangkha thanai ta. Hingke nini logi ani kisa talang ni ang kisa nai hin chamai jwkno bwswk naithok. Tut non talang ya chamai. Nwng kwtam kajik tut ya logi thana no. Nogon tong ni nwng. Tangno tongsa ba nijini chamai jwk naina ba. Chamai. Tai se khe nwng nini chamai no sunu glak. O dunia o pura kwma kwma kha. Tai nwng ang naithokma je kwmai thang nang. Tam chamai jwk bai ja khar thana nwng wansuk tong. Tong ta. Tam thwi thana rw hwnwi wansuk tongkha bo. O nwng tak mwnwi o. Olo nwng hai ma kabo no hai si. O mwkhra bwsarok kharkha ta hwnkhe? Muitu mankha. Mun thik kwrwi. Hindi, naitok lai khe na himla taklo. Bor naitok ni agin par wng thangkha na borok. Bangalore rogo soi teng khena, bor manan tabuk. O pathorni asa okat kwrwi bo Bangalore rogo twlang thanani. Ang bono kaham khe saimano. Haila bini jati gusti nok, nok rogo sing khena. Himla masa masa khe naitok lai hari. Yakon. Ang khe par sing khena haima tong. Dalilo. Dalilo. O, mwnai sok bisil sa asuk. Tam thujo tong khna. Are, rokho dong kisa mutri tha tamo. Tamo ana suk jora no? E, asu jora no dara. Bahai ga jani no bokhorok kaham khe doctor naijakha. E, kaham khe to naijakha. Ko ta bithir chai tong khe ba kisa komi ma khain kha. Asuk to mane asuk dunuk biya ta. To chakha chakha. Ko kok khai mo hasi dara. Ko dara nogo sobaijak. Hwnkhe abono dara nwng bai malaini muchungjago. Takhani malaini hwnba? Sido. Ang le thangna mano maya ani bwsai song no kwrwi. Ayang bwkrajwk songni beraini thanglaijak nok bukcha wngam le. Kunungya, dali la sarapsa ni bagwi sile. Hindi, hindi, kunungya. Dako sarapsa bai hindi ako. Ha. Kendro doti ma phai nok bor kori. Dako. Kori, kori. Asli. Tam nai ke nang ni bak nyo techo bin sakade. Nge takhuk mung khe tam kha? Ang mung khe Lila dara. Iko hi twi rok nung lai. Tamo chwng lai sa? O, berma bwtwi si khlaina nai tong bile. O, hwnkhe khna gadi. O mwnai nyo, bazaro rang phas teri hodi. Bo wak ban khon twi khe tong, bo bono mai se jonani. Dokhe. Are, dara, nai siman ta. Ei, kuno ya, chai thani. Thani, ri hogadi. Lila hwnkhe kokhoma si. Nwng jodi ani mwnai nyo adi rok ma khe bai si hwnkhe. Ani mwnai nyo ang kwthwi si mankha mo. Norok hai, borok tabuk dino mano onek thugo. Thu dara borok bo tam sa. Ang bai ang lahor bagan twi phaimani twi twi sanai tong kha ba. Ang bo lahor bagan twi rwi tu suka maya. Ya nok bo gana khe nok twi phai ta. Hwnkhe emni Lila nwng khe tam khai, tam rok khai? Khai ang hajra rok khai sao tong dara. Hwnkhe khna gadi. Ang o para o khoroksa borokno tomtom chaloknani rwjak ta paiwi. Hwnkhe a borok thwngmoti rang bo rwphaiya. Ao chuwak nungwi lansan hanya khe jeno gari khaiphainai. Ang ta khe nogo twi hai khe ani tomtom no ta. Hwnkhe ta kwlaijak khe chaloknai kwrwi. Abo nwng tomtom rok chalokna rwng. Dara tomtom rok chalogwi mano. Hwnkhe nwng khwnani simi chalok sidi ta hwnkhe. Do hai khe hai ta dara. O ani mwnai bo tabuk degree college o admission najak. O bono bini time phone khe nwng tonwi ridi ta. Hwnkhe o nini basui bo bazar rogo thang phuru khe waisa waisa tonwi ridi ta. Hwnkhe akhe kisa nwng haino chalok tong de. Emne dara khe tam rok khai ba? Ang khe police khaio. O, kaham khor phul dara khe ba. Tabuk hwnkhe ani Bishalgarh o posting ta. Hwnkhe para hwnkhe chini Khowai o ta. O, Khowai se Darson para. Hwnkhe oro khe o mwnai degree college porina bwla admission najak. Hwnkhe oro bara ma tong phaikha ta. Hwnkhe o mwnai bo saichung sak tabuk song se miya kho. Hwnkhe nini basui bo twnwi rwi phaikha aro. Acha, chakha, chakha dara. Abo nang thana time swng tongkha. No dara tei tamsan chalok di khe ma chalok nai tei hai da. Hwnkhe nwng khwna simi chalok sidi. Da acha dara ko. Aswk kok tang khe. Amo, bau boron jire tom tom kwtal twi hayo. Buko, o, kubun belasa. Chin tom tom baba ba. Ni ma. Tam boron tom tom salo hakya. Pai te te. Kubui kok swngjak tam lang phang abo. Kor da pai tongmani. Sami jang kamo. Ari Somir no sung sung no thoi tiro kharwi lengmor srai ri he diba. Bin dara sai mane Somir no anana hadi hinwi rohoro. Noro ayang am soining thangjak phungon phai Somir ana phaio. Bin dara malai hinwi. Hinwi thamse tom tom chal hinwi hoka. Borok ba gwnang sibli bin dara police khai tongo. Hwnkhe tabuk tom tom buini chalno rwmani phu. Rang rok thik mote riya hinwi nogo thaijak khe nwng chalok da mani sung ano. Ang mano khe twlang chalok tong hinwi rw. Tabuk bachwino bazar kisa twlangnani Somirno, mwnai Somirno college o twnwi rwkhe paikha. O geba ang chalgwi je mamani tai borokno na nangya ano mangna di hinwi sao. Bwswk le man hwnbo tom tom chalokma rok dino? 1200 man hwnle dino. Hwnkhe maso bo 30,000 rok haino phayan bwle? Thik mote chalok khe phainai ta. Ha, mwnai Somir le borok rwbo mwtai se wng sio. Chukya jora o hakhe chubamani. Nwng nukha nal tabuk nukha nal no, nwng aphuru amchuk kuthuk tongla sa. Biyang borok kobor da wngkha, sikok no rom tu hayu hino. Tak twi kharwi sijari horwi horwi bini dara hamjak rohor khna le chalok di hino. Nini mo, nini kok mote khe mosma mangla khumu, bai nani sikir tiri case wngnai phu, ne thangwi ko hospital thangwi case wngnai phu hinwi sikir mani ang bo aphuru giri suka. Tabuk tu hen tu hai tom tom ma khna ble. Himni ang tibo than nang tamo soka himdi mai khuri hari ma. Chwng mai chai tibo thang na. Chwng oro haimani tini kai tongkha, takla ani bwsai bo sai mankha na. Obono o news rok kase sini bebsa khaidi tam khainai. Amono ang ani yar no rang solokjak tongo agi. A yar no ang sahojak si. Bano Google Pay twi rang tei rohorna phu. A rang mankha hwnkha khe chwng Bangalore o plane ticket tanwi nai thang pailai no. He da? Do hai khe hai ta. Khna kha di. Tam sare. Nwng tini tip sogwi rang mankha hwnkha hwnkhe, pun bahan kisa pai twi hai di. Semano je masa masa o Khumpui ni bwsani birthday o, ambo je phone masa masa thok prai prai, aphuru chini waisa phano se masa liya. To, to hai ta. Tamo ma khe school thangya hwn? Thangya pu tamjani o khebo. School mang thangya hwn tongo tamjani. Tamo. Ei ma paiji ba tamo tongsi ni school thangya diba? Tongsi tung. Phone phai tongsa. O, mwnai se mwswk se. Ha. O. Do, do, kang tang phai ni. Ton ha ko. Mwnai se call khai tong hamsa ma thangna. Da kon ta pok di. Pokya, pokya to hen. Baba, kwtwi tu de. To hayan ma, to hayan. O, dal la nwng phai sokpaikha? Phai sokpaikha ta, tamo college thana? Ko college thanai tongkha da. Tang khe? O, tongo dal la. Yango ani dol naising tongkha nano. Bo bai sa ma thangrwnai ang. Oh. Khwnagri, o bachwi si borjan thana phu, bono se nwng tlang thangra sidi. Da ko hwnkhe? Ang thangkha hwnkhe dal la. Do, do, do. Da ko. O Lila, nwng sokpaikha? Sokpaikha bachwi. O, kisa naisingra de, ang ri rok kangwi nangkhe. Da khe bachwi. Da ko. Hemchidi tho Lila. Hemchidi ba se, tamo oro mwlang mwlang wng tongkha se? O, hindi. Lila, nwng tong swgra di, ang thang phaigena. Da ko bachwi. Borok boro thang tongkha, boro bo habwi tongkha. Swngma naichuk kole tini tei bwswk naichukno sinan taklo. Are, ang sai da nono. Borok agini par wngkha, o Tripura tei kwrwi khe. Wng maya taklo borok par wng maya, ang sao direct. Ang kha pathor kaham khe siniya diba. Bo Agartala se saichung gari kai thanai maya khu bo. Bo Tripura ni borok par khai tel thangmani ne bono. Hwnkhe dara, nwng tak bachwino mankha hwnkhe taisa naphina da? An mendra ang bo tei sinalokno ang nai tong teisa. Kun dorkar kwrwi bono ang nanani. Ang bono borok joto se joli sikha bo nwng sai de man. Bohogo bwsa gwnang si, sakuplung si. O sakuplung twtwi se bo 5 mas ni twijak. Bo bakhe khar thama kha ba aswk giyan kwrwi. A mwkhra bwsa pathor bo. Bo saisi man tongo ani bwrwi sakuplung hwnwi bohok si sijak tongkha. Bohok bakhe aswk giyan kwrwi twlang thama kha ba bono. Basi sakuplung diba? Sakuplung! Abono ang o chwraino simse khair tong sio ani chwraino. Bithi rok chawi han dere rwkha ani chwraino. Tamo wngnai? Chwng kaijakmani 5 bosor wngkha chwrai wngya. O khebo kumo tei wngwi rwkha. Ang bwswk rwni bwswk tongthok tongmani saijamani. Omo se tabuk borok omtwi khe ano khibi kwlang thang wngkha khe. Ang bomtwi wng tongkhana nwng mwnai nwng uansuknaila. Ani bokhorok pura tension wngsukha mwnai. O chwrai bo nini yana ta hwno. Aswk 4-5 bosorni yagulo se tabuk o koyek dino se bwskango. Borok agino se bising bising 5-6 mas hai khe tong tong lai khena. Muitu khainai le nwng. Ni chamai nwng tei kapsa. Chamai ang nwng manglakha. O tin samung khaima jaga sinano mang khari phir bai khe aborok. Nwng se chamani. Ei chuklo. Chamani mai khuri chari hor do. Oi chamai ang nwng manglakha do. Thuka mai che then chamai. Do chaya rok do thani. Ako chamai rogori ako rogori. Ei. O mwkhra bwsani ta. Nang kha ta khe. A dino chuwak nwngwi ang thwi paikha. Bo ang nogo thwi thana hwnwi thwi thani serjak kha, tomo dino thwi thani serjak kha ang bono. Ani bai narwk di dara. O mwkhra bwsarokno tabuk manjak ang tei buliya mwnai. Bwthar sip sene khoroknwi ang tabuk. Ang samani kok nang nukha le. Koi tam khe. O, 11ta phano 4ta tam tong ha. Tam seler khe tam khai. Sele chuk ang la. Thangkha do. Tho Lila. Yo kadi basa ko. Chuwak nang bagwi sing guru phani li. Se chuwak bai bai. Khlain basi khlain. Kobor da nwng. O khlain basi. Khlaiya, khlaiya, khlaiya. Basi hingke ang thangsene. Oh, do ako, khwna phone khe tisa phai phiyo ri do. Do basi ako, nung thusi di. E, a. Khwna kha de. Tamno? O chwrai school bo thang nailiya, nogo por di hingke bo poriya. Kwthwng khana khe bwlam tei hingka hingke. Borok rok mangla kha bwle, aswk chwrai jora school thana nai rok wngwi nai. Hingke tak bono tam khaini se. Abo no ang khe hwno hostel de diary ma sakha. Tak ta se income bo phaikha ba. Hostel o bo saichung ta ba aswk chwrai rok. Ri rok sui rok choli de mano bo. Bo khe ba hakhe tong tong ya dibo, bo simi dibo. Bo bondo phur rogo thangkha hwnkha hwnkhe roibar rogo thangwi ne sonbar roibar rogo thangwi. Wngkha wan ta hwno ri to hai ne sui ri rohorano. Ang khe ba taisa torwi da rwna hwn tongo ta aswk chwrai khe hwno. Amtwi hwnkhe teibo kwthwng khana khe bo. Ta o chwrai o saswk poriya wng tongo school bo thangya hwnkha hwnkhe. Da ko rwna se khe ba. O pilala hostel ni master malai mana hinwi ta salaiya koi bwswk rok jani hin maso ba. Malai nai di ako amon chawon. Khwna malai nai nako. Khwna khe le. Ang tom tom chalok khe lengjak. Thukurang. Basoi, nwng le lernai ba? Ani bazar hati no kwrwi pho call khai horo. Ang bazar hati rwngwi nono 4ta somoi taisa naphi sini. Tongkho di, ang tabuk phainai kho le da. Tong di. Le ler jan basoi. Le, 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 ang tabuk phainai. Tong di. Dot phai da kho basoi. Au. Men hai le sile rwkha le. Bwswk nwng mantwi hino bo. Sap tong hino. Bisingo habwi da naiya kha. O gulpus phai khe le. O ma hasta khe phisi tin taibo. Lila, nini basi phek tokar na phai kisa. Oh. Ta sene kha basi. Hari. Klen basi. Habdi basi, habdi. Omo tini khe nogo hadi som se ese kutuk jana nai nai nungkha. Sobai khe basai ongkha sidi. Ma. O Lila khosa phai khe de. O bag rok khero. Basai, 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 basai. O ma. Basai, basai, basai. Basai. Uri. Iko basai bisina sob ka asuk sidi asuk. Asuk ora asuk. Basai. Ang le ma thangra sini jo. Tamo aswk dokha ba nwng thanani aswk gana di. Bachwi, si nongni hati rok kwchar rok berma somso kwrwi ang bai ma thanai ang doti. Tamo nwng nini bachwi no hamjakya da? Hamjago bachwi. Khe tamo aswk thana dokha sa nwng? Ari nogo hati rok kwrwi sahoja. Nini bihik ni sai ang sitara hai da? Ari bachwi naithok sitara kok yele bwkha se hamjak nango. Tit, nwng agini kwcham kwcham kok rok ta sasi di oro. Tamo dino bo hai mang se. Nwng tamo oro wansugwi tong ba nwng. Ta wana di omo ro. Bachwi haptiya. Ang ma thang rwsinai. The, the, aswk ari do, tei kisa aswk radi do. Bachwi, bachwi buji di tamo sadi. Nwng nini bachwi no hamjak ya hai da? Hamjago. Hingke. Hape nang ma thang re. To rok, rok, rok radi kisa. Bachwi ang twi chelaya. Ang mo sima thang re ani tai si bisi bwsa tong. Ani bo bwsai tong bele. Tong phan bachwi tu abdi rok jaya. Ang ma thang sinai. Thaya, thaya, aswk di kisa. Bujir bachwi ang ma thang sinai. Ei Lila, tongra gudi. Tut, nang ba chwla kwthwi se bwla. Nwng da ano kwthwi hinai? Nwng da ano kwthwi hin? Nwng ano kwthwi hino? Mano. Nwng da ano chwla kwthwi hin? Nwng da ano chwla kwthwi hinai? Nono tabuk bang kundri nobar phaima se kwrwng. Sok bai kha, phari. Aswk. Hasu babu omo. Om de, omo khe ni ama chikon, tini simi ama chikon nung bono. Ni ma koto khe? Bai alu ni chala nwng laio, omo khe tini helep no thango. Oh, maisa khnle? Ber tumi than ma ko. Omo khan cherai. Dogra santini, tani bwsa khino. Sabas! Biya sa mwsang jak sukra na tabuk le. Ai ma thangla, rang na hele ni babu bwrwi kwtal to hamen hili rilagi na. Obo no ani bwrwi okra, thamchi kutung phano, mar khe maya tongo. O dogra nang sila siya, bwsa je class 2 pori tong tongo, ni kichima lachima kwrwi khe da. Tamo wansuk tongkha nwng bo? Saksa sikla hani ma tongsa nwng tabuk. Tabuk nwng oro kaijak ni alka bwrwi bai kaijak ni nogo bwrwi to hani manjak. Bwsa kotorma kotorsa wng tongkha nwng nukya da? Saksa sikla hani ma tongsa nwng tak tamo. Wansukma kwrwi khe kisa ban sago. O bokhorok tam ri tong, tam kaite kaite wng tong bo. Tam kaite kaite wng tong bo. Nwng le tamo se kete kete wngkha ba? Ready single maya hai. Nogo borok kwtal phaijak wngkha ba? Song di, se char di, kaham khe adur khaiji. Tamo se kete kete wngjakhe tabuk chwrai bo hostel twnwi ya nwng, chwng kwtham chingkha nwng. Nwng nono twi thuya na de kirijak nwng. Nwng bai yang baising thudi, ama kwchar thuno bobo yang baising thuthung. Nono saichung muthuya, login muthunai tamo se keke wngkha mano. O bokhorok tam twi tong nwng ha? O bokhorok tam twi tong. Bwsarok bwskang da twi kok sajaknai. Wansukma kicha bwng kwrwi khe sago tabuk. Kobor suluk. Tun khang ridi, bo jaga man tun khang ridi. Bui parang borok nugya sin swkang. Bo thang yorno tongni di, bo tei bo than sa. Ai bwrwi ni khe saimaya da? Bwsa gwnang khe saimaya da, nwng bono bi bwsa gwnang kajak hwno? Saimano bai. Saimano si phaigo non si swkang tani bwsa nang bwsa. Oi, bono tana swkang, ano se ma tanangnai. Bo ano khe tana glak. Non tan rwgya ang. O mama, tai mung ma kwlai khe bo. Huh? Om hai rung phai kle tin tanjak nai ya no kobor bai. Boro basi bi kai jima tong khe bo. Emo ro bo. O, tamsa basa ler khasa. Hu, basa ler thangka. Ai chwrai ni hostel tuina ler tong kha bole. Nor paijak da? Paijak no hindi paidi nung se. Ai khe basi call khai me kha. Da paiji paiji. Mane runa baji. Hindi, hindi, hindi. Hello guys, puila lamsong norok nai YouTube channel o. Hingke ang tak thang tongo park o, ang dolong ni birthday o. Hingke norok chaya swng nai tong di ang video no. Oi, bathakla. Tam dara. Tam nwng vlog da khaya bo? Nini o vlog o koi jona rok naina, views rok bwswk rok phanya? Iko 2-3 hajar thanglo views. Najik bwla sang khna. Hingke nini vlog o ang thaisi thaini kok da seri mano. Ano kok khna khe pura video viral wngnai jatse. Tab 2-3 hajar naijago. 50 lakh lago naijak mano nini o video. Do sari ta hingke ba. O, do hingke video chakla. Camera down khaikhe nini. Oi, takol yang tei sadi. Khwna thik khaina bani ba tam miyan chuak sari koda. Takhuk song bukhuk song, norok bai ang tini nukjak nama kha ang ekdom chinta o kwlaijak. Ani bwrwino onyo chwla khar twlangmani tini bai 6 din wngkha ta laga maya kwchwng naichuklai tonglaimani. A chwla sabo hwnmale ani chamai si. Ani bwrwino ani chamai kharwi twlang thangkha. Ei pathor bai pirte, norok tini simi alert wngdi. Norok jesa hakoro phano hap tongdi. Norok nang khermuk tirlwi karma swk kar simnai. Takhuk song bukhuk song, ang iko mwnani vlog o, o bwrwini photo bai o chwlani photo rinai, tai ani number rinai, ani address rinai. Norok o bwrwi bai o chwlano manjakha khaui ani nogo dar twi haide. Norokno ang direct cash to cash 5 lakh rang rwnai. Rwnai 5 lakh soi soino. Hambai. O, kubui dara? Kubui ni rwnai mane 5 lakh. Nini subscriber rogo bwrwi bai chwlano manwi ani nogo tunu phaikha hwnkhe bono 5 lakh rwnai. Tai nono extra nini video dama bagwi 50,000 rang rwnai. Mwnai khwnadi. O video no tabuk bising der di pura emergency chang bujikha. Chwng oni dik naichogwi gina. Hadi. Dogra 5 lakh khe rang kom da. Ang naichogwi masa bwla birthday budu tha thangliya. Chwraini mung tamo? Alia. Alia. Class khe? 2 o. Roll no khe? Roll no bwswk manini? 3 ko. Hwnkhe student rok khe tabuk koijon sa? Oro de tabuk 18 jona. Oh, phaibe ko? Tei kisa jaga room aro phulungjak tabuk aro khali tongkha oro nara sinai ta. Oh, bed kok wngnai ble? O duita jaga jaga. No khe tini sim kwlang phem ba kwlang thang sinta. Ani ma bisina rok boi kwlang kam khe. Phone phai tong se. Bas. Sari basai. Ma, ta mirik di do, nini sar song kok khwnai tong di. Nini aro suti ma hangka sini babai kini phaina phain do. Nwng koro rang kwlangjak bego. Nini nwng kono manwi rok nang hangka nini sar no sadi. Nwng dogan ta than do, hanji gari gura kwbangma. Dogan rogo ta thani nwng manwi nangkha sadi nini sar no do. Khe kok rok ta bang di. Bo pakhi de. Ang basi call khai tongkha. Borok thana phu. Eko ma sing do. Kam khai tong ni. Hari ke ang tukui thana nango. No, no, tlang se. Ni aro na phai na suti mankhai. Na kono. Tha sar ke. Bor thana bai call khaima base. Thangya. Tamo bang kundri phaima suke no bokhorok mihim tongkho ani. Hai, tani muni tongse? Muniya sari bor khe bor thangnani tong sari. Kok khe hai se. Miya ang se kephek ba ang siliya. Nwng to si tong bele tang mangma kwlai khe samo. Nwng se ano chwla kwtwi chwla kwtwi bar bar sai tong khe ba. Ang ba asomsa bokhorok sing sing tha thana. Hwnkhe khwnagadi. Biyang biyang kwchai thang khang khe. Tamo wngna hino ani bwsai saima khang khe. Bus bujak nai kha ang, bes bejal wng nai kha. Kasi kak rwnai ano. Tabuk tamo khainai sagadi kisa. Bwsai ani aptwi rok kunu idea kwrwi. Khar thanai ja. Tamo kobor kobor kok sai tong nwng omo khar thana rok. Hwnkhe tai tamo sa. Khar thana sa, bwsai tong bile ani. Hwnkhe tai tamo khai ning sadi. Hwnkhe nwng o medicine dukano thangwi 72 ghonta chajaknai bithi paitwi phaigadi. Dati thangni. Da ko bwsai hwnkhe. Tamo khainai. Dati thangni. Khwnagadi. Sadi. Ako khuksi kwchangmani nwng o molom kaisa twi phaigadi. Thik ase. Bokhorok bo mihim suka, tamo bang kundri phaima suke bokhorok mihim tongkha, rogo gana. Tam tang laba? O abo rwgadi hinwi haima ta. Abo? Tamo abo? Bujiya. Oh, bujikha, bujikha, bujikha. Obo ye dare. Hwnkhe? Tei kaisa si. Tei kaisa tamo bomtwi. Sana ba mung tamo mung bai da. Tamo ni sanai tabo. Da abo kwrwi bo. Oh, test khaijaknai de. Hi hi. Obo ye. Hwnkhe? O 72 ghonta ni bisingo chajaknai abo se rwdi dara. Oh, o unwanted de. Nang na dara. Nono bo hi. Busa dara bo? 100 taka. Omo khe dara? 30 taka. Omo tolong thaisi tang khe ba. Do, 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 do. Tha khe dara. Te na khe phabi ta do. Do, do, do. Tamo dai bwsani buini vlog rogo chuwak chwrai hinwi sai rw hwno. Lachimi cheng diba, tabuk jaga jaga vlog nukha hwnkhe chuwak chwrai hinwi sajak glak diba do. Are nini mwkhang japhuru sitrang tong hwnkhe nono porsa khaina rini saka ta tam tong hwno amo rok ba. Are swrana time se kwrwi kha. Nwng sa bwrwi kharung tension bai daily dipor khiring tei kharung khe buphuru swrana time mansina hwno. Tamo dai sal nwng 5 lakh rang mani borok rwna sa to tongmani yago. Tamo nono phuphuni nang rang khatinani. Ani yago 5 lakh se teps tongkhu. Ah, koi je dai sa. Ei dai sal Black Dog nwng khang khe se tei tension komi phu. Hari nono Red Label khari ono. Koi ja. Ha. O basai tamo o khe o call kul khaiya sa. Thangya nai phaiya kana. Aboni sanai thangma nai phaiganai. Ei, nwng biyang thaka sutu haila. O, rohori ler se wngkha. Tamo bo? Tamba? Nwng sachi maya omo tamo? Saimaya. Nini suit pocket o dajak tongwi de nwng saimaya wng tong? Ani suit pocket o dajak khe nang saimaya hai ja. Bogwi rok pha dajak khna ta. Tamba am tamba chajakni mani ja. Chadi ta mankhe ba tai tamo kok no bang achiri siri. Nwng nini suit pocket o tongo si nwng tamo omo saimaya? Nwng chajaknai da hinwi sai tongkho. Ma ye mutar ma redi so ler kha khe ba. Sabo choli tong nwng? Tamno choli, tamno choli nani? Hingke nwng tangwi protection tangwi paisa nwng? Sabo choli tong sadi, tangwi protection rok paina. Tangwi ang nini suit pocket o mana na. Ang paiye kwpala ni ye. Hingke bui da daswk ri phaina nini suit pocket o. Ang khe tabuk tangwi sanai sa. Nwng bui bai choli mas kwrwi hingke omo le tangwi phaina ba, tangwi phaina omo, tangwi phaina ni. Ani ya khe paikhna ble. Tei o tamo kisa misa, kisa misa rang phaimano aji khabla tabuk. Rang phaina line tong bla, 1200 phaima bai de nwng tongna ringya tong. U kun phano aji aphuru khe bole nogo pok pok aphuru khe thike tong bla sa. Samung ne khe latrine hakhor khibrwi di. Kaisa kaisa kokno twi tamo aswk walai nwng logi sanba. Rang kisa ajima bai bo tamsa bakor waja khaba nwng ha? Omo logo nwng tangwi pai bo tangwi paina. Ani hin sama khna de na. Sabo chol tong sadi, sabo chol tong. Choli ang kle bwrwi tong kobor wng kha. Sabo chol tong sana sadi. Sabo choli. Musuk jaman wa chirin choli hin sa khna. Suno re. Tang om phanyang ba. Saimaya khe tai tam kok biyang tong mana. Sadi hin sama khna sabo choli tong. A chiri chiri han bokhor kharap khai tong bo. Rodi. Sabo choli sana sadi. Beng thana nang, beng thana ni. Nong nong solano supungnani hori kiri to nokhre nyani. Rodi sut. Bo sana sai bo tamo oro phung phung bo. Nwng da jolna khlai, nwng da jolna khlai. Choli ang khe tam nwng da se kok kong kok kong kok sakhe. Nwng sana tamo nwng ha? Nwng sana tamo. Musuk jama. Tamo se da. Kaisa kaisa kok no khe te kono mamang kok bang no mamang. Suno re. Norok bai nok nuk tong muchung ya. Telang khani ni mama. Alo New Year ni no picnic chana yo norok khe chaya da? Sao tam je khancha suman bai sumu chana cha nang khe kwkwi. Ang sao sabai ang kwkwi hai bai. Oh. Bathakha de, bathakha de. Airport jora thangna mano? Mano. O, busur nangnai sa? 1000 rok le nangnai dra. O, do khe ko. Nwng kakmui sinale airport? Sino. Do ko khe. Kadi. Kadi, kadi. Kadi. Tongdo dra ang sidi heken do kisa. Mora amtwi phuru call, call doi receive khaimale. Hello. Oi ko, ang tomtomo se tabuk o nwng nini o vlog o, o bwrwi chwla kwma o se da, tabuk ang tomtomo se. I, o 5 lakh rwna samani. I, abono norok lama o tongsuk di, ang tamo twi tohai tongo do. Kisa borok logi kotorma khom khom nai saito hai di oro khar thani se mar glak se swng simi hinkhe. Tabuk phai tongo norok tus nogo se tabuk lama o. Ton kha do. Oi, mwnai tam sabo, nono chwng diya tuma tam nwng borok kari tong khasa. Amte dara, borok ang dolok si borok oro nokhanai. Bujikha. Dara nini a daba kisu thanglak bwle. A bugian bagwi tao kubuk khaina bagwi khul dong ta. Nini bajui no da bai asto naithok tanani. Nini amo bosor kaisa nini bajui no tanwi chori ja manu bo. Waisa bai choya hwnkhe ba. Bar bar rwnai ta nogo sa mana khai tong hwnwi ano. Nwng nai tongla. Ang jol mani bo mas mat khana kya bugya phano. Oi, ko dara ni borok. Iko, iko, iko. Oi, rom de, rom de, rom de. Tikhlai la bongno. Tikhlai la. Rang, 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 5 lakh siri, rang, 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 siri, rang. Tong nwng rang ni aswk kokor khasa. Tong rek, rang ba kwchang kwchang mano. Oi, rom de, rom de, khara si bo. Tubla bono. Khara si. Mwkhra jama. Oi, hai kodar, hai. Sa tang simni kola, kola mane kola. Hai kodar. Daro nang kola. Amte dar tongre, tongre, kwchang. Are tam kes kes tam kwchang kwchang. Kwchang kwchang kok salai ta. Tam kok sade. Sini rang 5 lakh rigadi, tarpore nor boi tong khle je to. Nwng ta rang ni lubu khasa ma. Mana nwng rang, nono ang 6 lakh ri hone. Tom tom bar simi tei 1 lakh ri hone nono ang. Ke bor nono tom tom bar 1 lakh ri kha. Ang rohonai thani ko mwkhra bwsano swkang ang nok bising dal. Last ke bui kelang gari thani. Tiji bono tila. Thani. Tiji. Tiji. Thani 6 lakh rwnai thani tako thani 6 lakh rwnai thani. Thani buri thani. Dori thani tan thaklo. Nini dara de phairino mwnai, kiris tongkha bwle. Are bajwi bo ta phaiya, bo phaini kisa lernai. Nangkhe tamo se wanajak ba? Kiri bele, amtwi rok chwng kwnwi. Hai rok rok tongmani, nini dara phairi khe tamo wngno hino. Bo chwng bisingni kok khe bwsai. Hey! Pa, nong tongma hai da, bachwi ning tongma khe sitra blasa. Haya Lila, haya nwng je wansukmani amo haya. Pa, bachwi ning aswk okra borok tei nong tong sitra tong tongo. Nini bachwi no hai de wansuk haya. Tei bahai cha, ani mokol bai thang bai sang no nugwi khe bisina thamsa tai tamo. Nwng je nung mano mo joto chaya mamang se. Chaya, ang se chaya kang khe kanara. Bini mwkhango bai khe lipstick rok, khakla rok lipstick rok sa. Chwng haini kok salai tongma se. Haini kok salai tongmani ang nong kok rwbeka nan khunju kwrwi khnajak. Nwng joto khwnaman joto bul mamang. Tamni bul ma sa, ba khe chin sa, chin jap sa khe mai khongma hai khat kur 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 bung tong sa, fajil. Haya, haya, tam. Mwkhra bwsa bai khe nwng khe ni basi tong chung. Amtiyo dai lo, ang kwchang hwnse rokoi tong le basi bai. Ma rok thang khaklap latri wa chin bek chibere. Haya, haya. Tam nwng basi na se da chaya wanse. Tai tam sa khe. Nwng omo nukmani joto chaya se. Nwng hai rok ta wansuk. Abang, abang buji me ang daron se sawar mar gana. Tam nwngni bachai no hamjakya da. Ei, tam sana darano, darano sana nangya. Tam nwngni bachai no aswk da chaya wansuk. Tai tam sa khe. Kok salayan, kwchang kwchang kok salayan ta. Ang tabo asuk ya. Asuk ari kisa kwchang khe kok salayan ta. Ba, nwng bo aswk bo nini bachai no bo haima ta wansuk di ta nwng bo. Nwng nuk tong belai nini bachai kaham da haimya. Nwng bai sing tong khe bo bai tang wngna sa. Ge tini khe tangwi thwi tong song bo bisina sasa. Amba kwchang hini hain rokoi tong kha ta. Abo wngwi me ang le bisas khaiya bo. Hai Lila, nwng tang bujiya wng tong ja. Ang tai buji buji saimali ang direct se nukjak ang daran sari sinai. Buji sidi ta nwng bo. Ni ang bo simya. Ma. Lila. Ma tang toko basa tang toko. O ma dara nwng phaikha chasuka. Naila bini tomung sitra mani bo se ano amtwi khlai nai tongo, tomung bo sitra. Dara bachi baji sao. Ang tini oro phaimse. Chwla bai bisina khoroknwi thuja. Asala sab saman nini buphayung. Amchuba ano dusui tongo. Ang non call khainai je ang mobile se khita rika. Ma, nwng khe saimaya da nini bihikni tomung? Nwng ba aswk 2-3 bosor wngkha songsar khai tongmani, nwng khe siya da nini bihikni tomung bahai kaham da hamya? Nwng bini kokno do kok hin tong. Dara basi baji sao, nwng khe posting bo thang tongyo, bokhor chwla rong lubui chwla tu tu thu thu paio. Asa sinal se base. Bajai. Ni tongom tei ja. Ang bono chukya chuk tong hwnwi nai. Ang tong chalokma ba nwng bai khe ang yong mani nwng kaisa yak ba. Kutulik. Nge tang thang ya phar horna. Iya, nang phakhe. Ang phakhe. Iko oro soi rwdi. Hani khe nini amo khe phain ta. 3 tarikh ono tunu phaipai di, obo bwskang maso porikha. Oh, sir. Thango do bai. Thango do, thango do koi. Thangkha, sir. Dotino tuni phaibai di, bwskang maso porikha. Sir. Sir, ama song tang jin ler tongkha. Kisa call khaina gidi. Oi ko call khai tong, call sabi tong ni naman no, batha ni babun khaina gina. Nini babu no call se hai beng tongkha, phai tongna lama rogo tei kisa nasing di. Nangkho. Nwng ba khe ano hai khe khibi kwlai thangma kha? O pathor bai tamni bagwi ni khar sala? O pathor ansai nwng naithok sala? Nwng naithok pathor ansai? Hwnkhe nwng tamo bo bai khar hwno? Na bo ansai sak phuro? Na tamo bo ano bo jaga pai sala nwng? Kun jaga pai nala pathor ano? Nwng kwrwi wngwi ang agi chuak nwngya se, ang tabuk chuak nwngwi ma thuna bwle. Tabuk bukhuk manai ma tongo ang chuak nwngwi. Nono ang bwswk jor twi hamjak nwng sai de man? Ha? Ang hamjakma se norok khe borok khe hamjak sala nwng. Nwng ang yagar kwlang thango oino chwla norok hamjakno sare. Bini bagwi ang hai tension, daily tension. Ar hamjakma tamo bujiya hwno norok ase. Nono ang nwng je sano samung khai laga ang nini sokno ang pura khaio. Nwng parcel daily order rwo. Rang kwrwi phano ang nono bangi phano aro ulo sui rwna bwle. Aswk ani hamjakmani nwng sai de man? Ba khe bujiya norok ano. Tam khaya tongkha ang nini bagwi. Oino chwla borok nijini bihikno kaijak paiwi khe borok reels khariya. Nwng reels khaina muchung hwnwi ano reels jaga khairwo. Ano yakar thangkhe nwng khusi khe ma tongya amo nwng direct sai mano. Hai phano se nwng o pathor tam khai pathor na chakiri khai bo chakiri ta khai. Nwng o pathor hamjak tha samung se khainale bang haino. Asai laga si sitra bo. Bono sori nwng bai khe hamjak thang paiba. Duaren chale an map kharsi de. Kone? To. Kone, kone? Do. Do. Tam khe tei bo? Do. Kone? To map kharsi de ano. Omo last. Omo hai tang ni tai. Nge tak tang khalen cha. Mong no boron rang rna hne go sisa. Ano rang no tong ba. Ang nono naituk karna bagwi se bongno chala kok ma sasio. O jaga no phalwi tabuk onja se ma tongwi lai sinai chwng. Hari. Tamsa len khasa ama, babu khe? Ni babu tei haliya. O dogra san bagwi ang bithi chai thwi kunu lab kwrwi. Ang thwi thang hwnkhe ani bwsa teibo birmano kwlainai. Ang omo hai rok wng chaglak.